көктөх жөн общественный тимсүлөргө. Республика көктөх кыргыттары горнын гылжытатылар, улус тимсүлөр активист кыргыттарын кытта санаулыхынылар опут атастастылар. Улуска рас хайсханын үлелер берт элбэх тимсү бар. Олортон орду, кереңардар, олебетер, эдер иелер, эбелер, бейендрехнен мустан үлелер тимсүлөр эми агаяга суктар. Бу хайсханы үрдетер сылтан биржегестеякка Саха Республикатын активист кыргыттарын тимсүйтекелен арас лекциялары, семинардары тылар. Мастер-класс жынын хасер гиллер бит жоннор. Этоқлор тортан рахына болуын, истини болуын, оғыруннан тегеахин болуын. Арас хлор аныгы Хулур хайсканнан хаян эрбен херинник арахны мастер-кластер. Улхинти бигенник инграмыт хулур нехиленяга надалах. Бүгүн улус кереңардарын баракерети тимсүйлери мустан кин коротан келбит активист кыргыттарын кытта көрүштүлөр, билистилер, манна биллерин курдук опыт атыстастылар. Врач гинеколог кетсе келбит ол курдуктан хим бир жактар доробиятын проблемата хим бир биге улукпут баарын тухар бар. Анан бу манна болгонду урар гана биге бу бирагы корот ордомуттан кырдыгана калган Эдер бирас кыз консультация бири, он таанын лекция акта. Так, мана херге биги жекелибит, бу эмне доробияга сыгынак, фитнес инструктор, сүрү тренери кыгы жекелибит. Бары бейлерге саңаны билен өсө тахарлакты күлөлөргө үктүлөн өрөн тарагастылар. Бүгүнкү сүйүгө мэттин бэби курдук. Сим бир сүрө көтөрүлүлү хамны хечер өчөттөр эдер ийелер келен хеджаллар аны боллантын бу сүнүнөн бу рыга тох ийелер бин агалын билем. Оголорго олор бут ийин ийелер бин агалтаатын бу сырыга тоди така мастер класстары интригилер кинилер олуентин бу мастер класска хечендер бу ийелер мутту бэлерге ханганы Күнне Спиридонова, Игорь Тимофеев, Саха телевидение, Горный.